Tin mas fore, Ruasorir mora fárot loi zaiyóre mari félaiye. Ek báiyore niyé de, ar báiye tuwai giyé, íbare mari félaiye, ar báiye tuwai giyé, íbare mari félaiye, éilla maijjé de, foizar uore fo tin maijjé. Accá, thík asé, tóile Fañsóla ho bosór hókumot goijjé? 4 bosór. Fañsólaye Bormar mazé hókumot 4 bosór goijjé. Fañsóla hoó de íbaye. 4 bosór baade Fañsóla golai félaiye. Hone? Unu razaye. Unu ite raza óibo de, military general. Hare gosái diye, Newaiyore gosái di, ite de asé aiyóre ki goijjé? Unue hókumot dóijje. Ain boi, ó sain dil duwa, ain boi íba roz sain dil de, ain boi íba dóijje. Ain boi íba dóri, ain boi íba meli, ókkol bordarottu manúic beggún dhakiyóre de asé miting goijjé. Te miting goijjé de eçé, hoó de Pakistánor neze loi asé de un Ruáingga, un de asé e decót táiran sa, hítarattú e decór radio stationor mazé bák faa foribó. En hoiyére unu razaye, hé azad faiyé mottore añáráre e Borma radio stationor mazé 15 minit añáráre zaga diyé. Ho minit? 15 minit. Te diyé hone? Unu razaye diyé de, unu razaye. Tóile ho minit? 15 minit. Te 15 minitor mazé Mongdur Udongor Kari Ershad hoó de íba 5 minit Kuranor ayat foijjé, Bormar attú elé tanattú. Tóile añárar Busidong Sindi Prangottú mastor Kolimullah hoó de íba 5 minit hóbor hoiyé, Ruáingga hotár mazé radio stationottú. Uggúa Samaiya hoó de íte de asé bela baiyére uggúa gana gaiyé 5 minit. Tin fañse 15 minit faiyé ki ná ki no fai? Te unu raza hókumot ho bosór goijjé? 10 bosór. Ho sár de, dui sár de, 5 bosór ilake. Zen Obama Amerikar mazé goijjé endilla. Tóile dui sár deng goijjé de, bútore foila sár dengor mazé hotá fúno, 10 bosóror mazé uite 1 bosór sin goijjé de, yá ki? Tóile hotá fúno. Tóile ebela 10 bosóror bútore zibá 9 bosór furai zaigói, 10 bosórot foijjé íba, Newainga añára sin goijjé de, tóile ibá 9 bosór goijjé hoitó sár de. Ibá 10 bosór ilake. Accá, tók. Tóile ebela 5 bosóror mazé ki goijjé? Arkanor mazé fura musolmanor kurban bon goijjé. Hone? Unu razaye. Kurban ká bon goijjé, hoó de bicí hoicca hoicca goru zorai fele. Ún loi bout din ham gorí hái faribó. Tuáñra endilla luksan goillé keén óibo? Hoó de kurban gorí no faribá. En hoi félaiye. Tóile e zobanar mazé Fukain ukil, Sultan, giya, Sultan ukil, uggúa Sultan ukil, uggúa Fukain ukil. Baade ar uggúa óilde Zuhura Begom ukil. Ar duggúa forte foila cúrur, Bormar cúru óiye mottor MP. Un last, un MP r hotá hoiyé de no, un ukilor hotá hoiyé de. Uibá de MP. Zibá Bocór sáb hoór íba MP. Bormar foila cúrur MP óilde Bocór sáb bóle. Yián aññí hontú fúnni de hoór né, Bocór sáb de yián aññí MP Abul hoitám. Añáre óre dóri félaiye hoçé. Tennaf de asé Goni marketor uore, sair talar mazé añáre dóri félaiye. Boro sáb uggúa. Hoó tui MP Abul ká hoós? Aññí de aññí MP Abul de yián aññí hoi fari de, aññí adin hoi no fari. Hoó de Bormar foila cúrur MP honnúa? Hoó de aññí cúrur MP Abul Hosen en hoi. Hoó de no, hoó de Bocór sáb zibá hoór, hoó de íba foila cúrur MP en hoi añáre. Hoçé, Tennaf Goni marketor mazé. Accá, tók. Tóile ebela unu razaye e kurban zettót bon goijjé, ukile tinuwa giyé. Foila cúrut Sultan ukil giyé. Sultan ukile de age order aní no fare, Fukain ukil giyé. Fukain ukil ó order aní no fare, Fukain ukil hoilé íba musolman. Tóile Fukain ukile ze zibá Zuhura Begom hoór ukil, íba de asé Sultan ukilor beçi, Fukain ukilor zi. Tóile ebela ibá zaiyére de asé Unu razare hoódde, "Ó Unu raza, tui añárar musolmanor kurban kiyólla bon goijjós, ki order dibi náki no dibi?" Ukil ókkole razare ziyól di fare. Tóile hoóde, "Aññí order no diyum." Kiyá? Hoó, "Tuáñr bicí hoicca hoicca goru zorai félaiye hétolla." Hoóde, "Ulle bout din ham gorí hái faribó." Hoóde, "No, Allaré hoiyé de, añáráre fuain zorai félaibolla, acekor zinis zorai félaibolla. Fuaindottú ar acekor zinis asé né?" Hoóde, "Nái." Hoóde, "No táile yá zettó tui añárar goru bon gorí félaiyós, tóile añáráttu yá fuain zora foribó, añárálla honó mala moddima, kuthor mazé honó moddima solibó né?" Hone hoiyé de? Zuhura Begome hoiyé de. Sai, úñciyar. Kuthor moddima solile úñciyar, aññí ukile hoóidde. Yá kurban goríbo de, fuain zoraibó de, goru no zoraibó ar. Ó mare, uite hoóde fun maijjé, duniyait kara keén boni zaiyum, toratori zo, goru, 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 bái. Order di félaiye. Order di félai sára Arkanor musolmane kurban gorí faijje goru zorai. Order hone ainné? Zuhura Begome, Zuhura Begome. Uggúa maiyafua, íba ki hoiyé? Zodi order aní no faile, tañí kuañí félai diyum. En hoiyére bokiyére giyé de maiyafua íba Unu razar hañsé. Tóile uún raza 208 den hókumot goijjé de Ruasigiri kanun. Ruasigiri kanunor mazé uggúa Ruasigiri uggúa membor. Memboror uggúa hattuc bonduk ezzur hora. Ruasirir uggúa fiskol ezzur hora. Héilla gorí hókumot bañdí diyé de eçé ar dhoóñr manúic nái. Tóile héilla gorí 10 bosór goijjé de eçé bútore 9 bosór goijjé, 9 bosóror mazé ítattú yátoba biyaram óiye, notóba de asé ítattú beraitó zaitó mone hoór. Héto dinor mazé íte ki goijjé? Ubacu hoiyóre uggúa bicí elómdar Bormar fua, elómdar fua íba aníyore raznitit buá gorái di, íte yátoba Raciya beraitó giyé, notóba Raciya dabai goittó giyé. Hone? Uúnu. Tóile razniti hone faiyé? Ubacu hoó de ítara gos.